Vnvm vchv́ng rìé, rvgaq tø̀m taq lvngàré ínìgø, svmaré ínìgø, rø̀mnvng ràe. Rø̀mnvng nø tvrà taq gø, bv̀nlì taq gø, tiqdø vcv̀nlv́m rvt íe. Wepadø rvcv́ngcè lvpat taq gø, tiqdø vcv̀nlv́m rà we mvtúrì v̄le. Rvcv́ngcè tiq gǿ nv̀mlat vcv́n rà we mvtúrì nø, tiq Yesu nvng vcv́n ràe. Yohan 15 tut 5 ciq, ngà nø bèmrøng mvdø̀ng ǿngàe, namaq nø ang dvgv̀ng rì èínønge, ngà vdòng taq vl nø, ngà gø ang vdòng taq vl we, wegǿ mv̀ng nø, angshí gvzà zíe. Rvcv́ngcè lvpat vhánglv́m Yesu nvng vcv́n ràe. Pàwálv́m, Yesu nø gø̀nshaq angkàng, chutchv́ngshú, dvbvngshú, tvrà shølshú íe. Wervtnø Yesu nø nøngmaq rvcv́ngcè lvpat taq mvdø̀ng mvdaq rà we tiq pè íe. Chv́ng angkàng pè íe, gø̀nshaq angkàng pè íe. Wervtnø rvcv́ngcè tiq gǿ nø Yesu nvng tiqdø ní vrv̀m vcv́n ràe. Vní, shanshér pvlàcè nvng vcv́n ràe. Yohan 15 tut 26 ciq. Wedø ínìgø vpè yv́ng kèní bung daq nø, namaq yv́ng svng ngàí dvzv́rlv́m í we dìng lòng pvlàcè nøt shvlǿmshú tuq daq kvt nø, ngà dvpvt shvkse ang wáshì daqe. Vnvm vchvng rìé, rvcv́ngcèrì nø gvray lap kèní shvkse wáshìlv́m rvt, shanshér pvlàcè nvng tiqdø vcv́n ràe. Shanshér pvlàcè nø nøt shvlǿmshú, dvbvngshú, dvtúshú íe. Dvshatshú gø íe. Nøngmaq rvcv́ngcè lvpat yv̀nggùng dìlv́m nø, shanshér pvlàcèí shvngøt dvtúlv́m lòng ràe. Wervt rvcv́ngcè tiq gǿ nø pvlàcè nvng tiqdø, shanshér pvlàcè nvng tiqdø vcv́n ràe. Vshø̀m, gvray mòngkà taq rip ràe. Shvgùn zàywà 119 tut 105 ciq, nà mòngkà nø ngà hí dvpvt svmi gwìn èǿngànge, ngà tvrà dvpvt gá lòng èǿngànge. Nøngmaq rvcv́ngcè lvpat gvray mòngkà nø gvzá vchaknge. Gvray dang døng lòng nø mòngkàí wa dètúì rvt, mòngkà nø gvzà zǿmdv̀nge. Rvcv́ngcè vjø̀ng tiq gǿ èí kvt nø, gvray mòngkà taq døngdøng wa riplv́m lòng vchaknge. Kulap svng yuq, yalap svng yuq wa vwvlshì mvdaq, gvray mòngkà taq ang dvtí vl dø rip døng ràe. Vbì, vzø̀m vtø̄m lòng taq rip ràe. Shvgùn zàywà 133 tut 1 ciq, èyv̀ngnøng angnv̄m angchv́ng tiqnøt tiqmòng wáshì nø tiqdø vl we nø kadvngshìni shvla nø nøt lø̀m, nøt shø̀mlv́m í ráì. Vnvm vchvng rìé, vsvng nø tiq gǿ wa vl màshvla. Angnv̄m angchv̄ng nvng rø̀mnvng rì nvng tiqdø vzø̀m nø vsvng nø vl shvlae. Rvcv́ngcè lvpat taq gø shvngø̀mré taq angnv̄m angchv̄m angchv̄ng nvng tiqdø vzø̀m nø v́l ràe. Vdè wa kàngkì tiq go dø tiqtóng jeshì nø lóngbuq taq v́l màshvla. Angnv̄m angchv̄ng nvng rv̀mnvng rv̀mchvng nvng dvgá dø rvcv́ngcèrì nvng vzø̀m vtø̄m nø v́l ràe. Kristu vdòng taq rvcv́ngcèrì nø tiq gǿ tiqtong cheshì nø vl mvdaq tiqdø wáshì ràe. Wervtnø rvcv́ngcèrì nø Yesu taq rip nø v́l ràe. Shanshér pvlàcè taq v́l ràe. Gvray mòngkà taq rip ràe. Tiq gǿ nø tiq gǿ nvng vzø̀m vtø̄m lòng taq rip ràe. Shvngbeí Gvray mòngzø̀l lòng leq lúnnøng pà mvrà.